alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna bayaani kayna fo no iri ka iri ma te iri wane ɲa fo sina zarmey se. Waana-waana iri wane ɲa fo sina zarmey kaŋ go TikTok boŋ. TikTok ize beerey, ikayney, i kulu marganta day. Inshallah, iri ka no iri ma araŋ no advice kayna, manti iri ga bay no, iri ka day no iri ma fahamandi araŋ se. Zama da ni furo TikTok ra, da ni guna kala iri wane zarmey, mate kaŋ cine i go TikTok ra, compte beeri koyyaŋ, kaŋ yaŋ, masha Allah. Da bora na video folloŋ dake, heure fo da care game ra, bora ga hin ga du boro zambar marje fo ma guna. Kaŋ iri go ga di wo-din yaŋ, da Irkoy te bora koy côté fo no kaŋ ni ka TikTok ga du wo-din yaŋ, kulu bora ga du a nafa gumo-gumo, bora ga nga boŋ muraadu feeri nd'a. Zama iri bay kaŋ boro boobo kulu TikTok din ra, i go a ra no, manti i go ga du a ra nooru hanno fo no. Déjà TikTok bumbo manti nooru hanno fo no a ga borey bana. Ay ga miila hala kaŋ mate kaŋ cine YouTube ga borey bana nda, TikTok si bay kulu, a si ga borey bana yaadin, fi sabilillah. Zama hala day TikTok ra, da boro video folloŋ, ni ga di video folloŋ kaŋ boro 10000, boro 150000 mo no guna. To, yaadin ga, ni, ay wane ɲa fo sina, iri ka no, hala day ni sinda YouTube compte, to, kulu ma gurjay ga koy ga YouTube compte feeri. I mana ne ma ni TikTok wane compte daabu bo, ma feeri ihinka. Ni wane jama din kaŋ go ni se TikTok ra, to, ma goy nd'a ka ni wane YouTube chaîne tunandi, ni ma du i kulu marganta nafa. Zama ifo se TikTok bumbo, iri wane jamey kaŋ i go ga kande a se din, nga ga ti i wane nafa, nga no ga ti i wane riiba kaŋ i go ga du nd'a. Manti hala i si ga nooru barmay kaŋ i go ga compte feeri, amma borey ba kulu i si bay haŋ kaŋ se no i go ga compte feeri ga taŋ i se. Ifo se? Iri wane jamey din kaŋ i go ga kande kaŋ go ga iri wane video guna din, iri wane deetilay, ngey no i ga margu ga koy ga ad, i ga soobay ga talla yaŋ samba i se. To, wo-din ma ga se iri ga araŋ advice, ni wane video pata-patey din kaŋ ni go ga te, ni ma koy ni wane YouTube boŋ. Ni ma koy ni wane YouTube boŋ, ma feeri YouTube compte. YouTube bumbo sohõ a kande saari taji kaŋ video pata-patey din kulu kaŋ araŋ go ga dake araŋ wane TikTok boŋ. Da ni koy YouTube boŋ, a mana to ba ni ma du abonnement 1000 da watch time hour 4000, no. Nga bumbo YouTube a kande saari kaŋ ni ma to ga video dake hala day short no. Mate kaŋ cine day TikTok boŋ video pata-patey din, YouTube mo kande saari kaŋ video pata-patey din ni go ga dake a ra, ngey bumbo i ga sintin ka ni bana nd'a. Nga wo za ni to ga video dake, hala day a to da ni ma boro marja kaŋ may da ni ma ban, i ga ba da boro marja din guna, kulu i ga ni bana nd'a, kulu i ga sintin ka ni bana nd'a, inshallah. Wo-din ma ga, iri ga ŋwaaray araŋ ga, araŋ kaŋ ga ti TikTok ize beerey, araŋ ma koy ga feeri YouTube boŋ mo compte, iri wane zarmey mo ma sintin ka nafa nda réseaux sociaux ga konda nda jina, inshallah. Ne no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.